long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tripura Bubagra long live! Long live, long live! BJP CPM yakarwi phainai rokno chwng khabai khumai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! BJP CPM yakarwi phainai rokno chwng khabai khumai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Chini o joining program o BJP CPM yakarwi phainai rokno chwng khabai khumai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! TCM long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! CPM BJP yakarwi phainai rokno chwng khabai khumai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! CPM BJP yakarwi Tipra Motha phainai rokno chwng khabai khumai lamsogo. Lamsogo, lamsogo! TCM long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra! আজকে না, না, ঠিক আছে, আমরা গোলাঘাটিতে শান্তিনগর এলাকায়, শান্তিবাজার এলাকায় আবুল হক, সুশীল শীলের নেতৃত্বে যে 80 পরিবার টিসিএফ জয়েন করেছে, তাদেরকে স্বাগত এবং সাদর সম্ভাষণ জানাই। আশা করি তারা তিপ্রা মথাকে এগিয়ে নেওয়ার জন্য এবং একটা সুস্থ, পরিচ্ছন্ন সরকার, প্রদ্যুৎ কিশোরের নেতৃত্বে, মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোরের নেতৃত্বে একটা সুস্থ, স্বচ্ছ এবং জনগণ কল্যাণমূলক সরকার গড়ার জন্য তারা সর্বতোভাবে সাহায্য করবেন এবং আমরা আশা করি আরও অনেকেই আমাদের দলে যোগ দেবেন, এইটুকু আশা করি, এই বলি। আপনাদের কোনো বক্তব্য থাকলে? Hambai. Tini Golaghati Shanti Bazar o je Tipra Motha tai TCF ni kaisa jointly program wngkha. Oro chwng tini mankha chini TCF o, haikhe Tipra Motha ni kaisa wing. O jaga chwng 80 poribar ni 360 voter chwng oro joining program wngkha. Tamni bagwi borok tini Tipra Motha o joining khai hwnkha khe, je sal kolokma romwi borok kwbangma rajnitik dol bai bonchito, susito, lanchito khlaijagwi, je oboni yakni yakaknani hwnkhe ekmatro borok tabuk Tripura hao kunu wansa Tripura hwnya, haikhe kubui sapcha kam khlainai chini Maharaj Pradyot Kishore, bono nasigwino borok Maharaj Pradyot Kishore ni je samung humungno borok belai khe khabai chajagwino borok tini Tipra Motha o join khaio. Oboni bagwi chwng o local ni hisabwi chwng o jagao chwng borokno khabai khubai lamsogo. Omo hai kheno sara Tripura gwnangwi TCF hai khe chini minority tongnai rok borok taibo Tipra Motha o joining khlainani bagwi bwskango teibo chaitogwi tongo. Chwng je nirbachon declare rwkha hwnkhe no chwng sai manai je dudh ka dudh, pani ka pani, je BJP omo hai khe je government khlai tongmani obo kuno dino bono tei lasting tongya, ekmatro Tripura o government kwtal nuknai Maharaj Pradyot Kishore ni netritwe chwng Tipra Mothani government kwtal nuknai, haikhe Tipra Mothani government kwtal songchamani bisingtwi lanchito bonchito wngjak, haikhe chini Tiprasani Greater Tipraland mannai hwnwi chini bisas khaina borok chini Tripura.